Haleluya. Akuqhwetha umakhelwane uthi makhelwane uthando lukaJehova lukwanele. Haleluya. Akumkhwetha umezi uthi mezi uthando lukaJehova lukwanele. Mighty God. Thando lukaJehova luyonelisa. Haleluya. Uma ngaba selufikile uthando luyayonelisa impilo. Mighty God. Haleluya. Khathaliseki noma ungubani. Khathaliseki noma ngabe uzijaje kangakanani. Kodwa uma selufikile uthando lukaJehova lufike luyanelisa impilo yomuntu. Hallelujah. Mighty God. Mighty Jesus. Thando lukaJehova luye labonakala. Entombini eyayithinjiwe. Mighty God. Intombi eyayingeseSamaria elithi izwi likaThixo yayithinjwe ngama-Amori. Ithe xa ifika kuma-Amori ngoba noba le ntombazana yayithinjiwe nje kodwa yayithinjelwe ukuze ibe sisicakakazi sale ndoda yayithinje seyinkosikazi yale ndoda uNahamani if andiyiphazami. Mighty God, lithi izwi likaThixo wayethinjiwe ayithinjiwe le ntokazi ukuthi ibe sisicakakazi senkosikazi kaNaamani. Mighty God, kodwa into endimangalisayo kule ntombazana, kukhona into eyavela kule ntombazana, into engazange ibonwe nangokumkani, kodwa uJehova kwanento akazivezayo kule ntombazana noba isisicaka. Lithi izwi likaThixo le ntombazana yeza necebo, ngoba uNahamani wayeneqhenqe. Lithi izwi likaThixo wathetha nenkosikazi kaNahamani ukuthi ukhona lokumnceda kwaSirayeli. Mighty God, Jehova esimkhonzayo akabheki ukuthi ungubani. uJehova zange ajonge ukuthi noma ngaba le ntokazi kwilizwe lama-Amori, akazange ajonge ukuba isengantoni, kodwa wasuke wafaka izinto zakhe. Mighty God, uma seyifikile lento ithotyelwe ngokumkani, uma seyifikile lento ithotyelwe ngabasemagunyeni. Mighty God, le ntombazana inagama isenguba sisicaka kule ndawo yama-Amori, kodwa uJehova wakwazi uthini, wakwazi uThixo ukusebenzisa le ntombazana ukuthi mayibe luncedo kuqhenqa kaNahamani. Omnye umuntu uzazibuza ukuthi bebengekho nabantwana bokumkani na ebebenokunceda uNahamani, kodwa ngenxa yothando lukaJehova olwanele impilo yomuntu. Haleluya. Ah, bangcwele, hayi ndiyabulisa ngaloo mazwi egameni elinamandla likaYesu Kristu umNazaretha ongcwele. Haleluya. Hleka uThixo uthembekile ezintweni zonke egameni likaYesu waseNazaretha. Ndiyabulisa ke kootata ngokushiyana kwabo, ndibulisa nakomama egameni likaYesu umNazaretha ongcwele.